Hello loite ho, tuni nikho jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, pasal khat pa hin, alien ho a konin pencil tobang khat hi ahin kimu in, hiche chu aman jong cutter hin ajum himset in, drawing abol in ahile, asem jouse chu atah atah in ahung potdoh in ahi. Hiche ahung potdoh chu aumlou aum a ahipon, aumsa mi thil kigu tobang transfer hi akibol tho in ahi. Hiche tobang thil bol theina chu nangin nei le chun, nakibol dem, nakibol hih dem? Ajona chan ana ve u hitin, nalunggel u jong comment a hin sei ding uvin, kahin tem uve. Movie kipat a hin, lim semji pasal khat hi akimu in, amin hi Juan ahin. Juan hin lim asem jin, ajo jin, neh le chah kichoi in hiti chun hinkho hi amang in ahi. Nikhat hi aman jong nungah melhoi tah khat lim hi asem tan. Hiche lim asem chai chun, alim neinu jong chun ave in ahile, kidang asa lheh jengin, midang lim sem kit ding atin ahile, hiche pet don tah chun, luxury car tol khat hi ahung tan, akoma chun ahung kinga in. Hiche pa hi, hiche lai vel a dinga ahaosa pen chu ahin. Ahaosat jeh a hin, nungah melhoi tah khat jong hi dongma in anei in. Juan dinga aboina tah khat chu, hiche adongmanu hi a ex nu chu ahin. Hiche pa min hi Ilong ahin, Ilong in jong Juan chu sum ijat ham hi aga le phei peh in, hichu kilah in, tuni nalodoh sanga tam ding ahi tin totnopna in anei in ahile, Juan chun ima alo ngam pon, alung ahang behseh jengin apoh ho chu akisem in, agari se dehduh chu akimat in, inlam jon dingin ache tan ahi. Hiche lai gamsung a hin, lim sem hi athupi pen in, ami takip in lim asem uvin, Juan aumna mun a jong chun, lim sem ngen hi ahiuvin, ama jong ache tan ahile, aumna room aphah masang a hin, hiche lai in neipa chun Juan koma chun, lhamasa a napeh lou rent man chu neipeh in tin asei tan ahile, Juan chu alung ahangin sum ijat ham chu apocket a konin aladoh in, hiche in neipa chu asena tan ahile, in neipa jong chu alung ahangin, lhamasa a pa napeh ahitan, tulha a pa napeh hih lai atin asei kit tan ahile, Juan in jong, kapeh nge hih ding ham, lhakit teng kapeh thotho ding nahi atin aseijin ahile, in neipa chu alung ahangin, bottle khat ahin la in, ahin sep tan ahile, Juan jong chun gase le ding atin ahile, bottle jong joh thei ahi jeh chun, sep le talou a chun bottle chu achon peh in, joh dingin akikoi tan ahi. Juan in hitia bottle akikoi, a in neipa in amu phat na chun, in neipa in Juan koma chun, nang hi mi genthei tah nahi in, iti in haodoh pon nate atin, adalha tan ahi. Hiche jou chun Juan jong lim kijoh jina mun khat hin ache tan, hiche pa koma chun, alim chu ama in ajoh dinga akoi ding chun asei tan ahile, hiche owner pa chu anom tapon, Juan in jong, sum jong kapeh ding hi chu le em tin aseijin ahile, hiche pa chu anom mong mong pon adalha tan ahile, Juan in jong ajui phei phei in, hiche pa koma chun, ahipoi, kalim sem ho hi neikoipeh in, kadongmanun jong kalim sem ho hi hoi asa asa ahi, them eisa eisa ahi tin aseijin ahile, hiche pa chun, nang hi nangol ahitai, nadongmanun bon khu mu lou a, ahoi ahoi lou chu ipi ti ahet ding ham, atin, banga lim kisem khat chu avetsah tan ahile, Juan jong aga ven ahile, alu lim chu ana hi in. Owner pa in Juan koma chun, hiche lim khu ve in, kavet jongle kagilkel jeng ahi. Hitobanga ivet tho jongle gilkel jeng nathei chu lim sem kiti ahi tin asei tan ahi. Alangkhat a Juan adongmanu hi ahung kimu in, amin hi Xiao Yan ahin. Xiao Yan hi aneo a kona khu mu lou chu ahitan, kihinsona ding ahin, dukan neocha massage bolna ahin, na atong in ahi. Hichea customer hung ho chun khu mu lou ahi ahet jeh uva chun, ada eng se ji uvin, a eng alou in abol ji uvin ahile, Xiao Yan hin ana thoh jou ji pon ahinla, sum muna ding ahi jeh chun ama hin, hitichun ana thoh hamham in na ana tong jin. Hiche nikho a chun, hichea customer teni chun ada eng se lhon in ahile, hiche pet don tah chun Juan chu ahung lut kha tan. Juan in a customer ho in adongmanu adai eng sen amu phat na chun, alung ahang behseh jengin, hiche teni chu voh kitia voh ding atin ahile, amani vo talou a chun amani joh chun Juan chu ahin vo lhon tan ahile, amai lah hi apom lha jing tan ahi. Phat chomkhat jou hin a room lang hin ache lhon tan, a room alhun lhon a chun, Juan in jong adongmanu koma chun, hiche teni nadai eng se teni chu voh kitin kavoh e tin aseijin ahile, adongmanu chun atahsan lou jeh chun, thil gin khat kahin jeh e, atin ahile, Juan chun, kavoh gin chu hive ta atin ahile, adongmanu chun, hiche thil gin chu nang o gin hile akilom e tin aseiyin, Juan in hiche nikho a chu adongmanu kengkoh khat hi achohpeh chu ahin aman jong, adongmanu koma chun, adongmanu kipana dinga chun hiche kengkoh chu aseipeh in achesah tan ahile, adongmanu jong chun amu lou vang a chun adei lheh jengin, akipah lheh jengin hitichun alam lhon tan, aga kiss to go lhon in ahile, hiche pet don tah chun a room sunga chun pasal khat hi ana um tan ahi. Hiche pa min hi Ameng ahin, Ameng hi Juan dinga aloipa chu ahin, Ameng jong hi artist khat hi nom chu ahin, a inkote toh ana kitoh pouvin hitichun, a inkote in a kon ahin nodoh in, hiche lai mun a hin aloipa koma hin aum in ahi. Adongmanu jong chun Juan koma chun, koi ham atin ahile, kaloipa ahi tin asei tan ahile, adongmanu chu alung ahangin adalha tan ahi. Jan ahung hitan, amani loicha jong terrace chung chun akitung lhonin ju adon lhon tan ahile, aha don val lhon jeh chun akham behseh lhonin khohelouvin aum lhon tan. Phat chomkhat jou ahin, aumna chung chet lhon a chun spaceship khat hi ahung kinga tan ahile, Huan in hichu ahin he in ave tan ahile, spaceship amu tan. Spaceship a kona chun cartoon tabang numei khat hi anoi lang chun ahung kumsah in, mi ni hi ahung kum be kit in, hiche amu phat na chun ama jong alung adong lheh jengin, aloipa koma sei ding atin aloipa chu asukhang tan ahile, aloipa chu akhang mong mong tapon, ama jong chun aloipan atahsan theina dinga chun lim kapdoh ding atin, hiti chun aphone aladoh in lim aga la tan ahile, a flash chu ana ki off ahin, a flash ahung vah phat na chun hiche aliens ho chun ahin he tauvin, amang uvin, a spaceship jong chu ahung mang tan ahi. Hiche aloi potdoh jou a chun aumna mun uva chun pencil tabang khat hi akidalha uvin, Huan in jong hiche amu phat na chun ama jong artist khat ahi jeh chun akilah in akikoi tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin aman jong jan nilhah a thilmu chu agel jingin ahile, aloipa chu ahungin, aloipa chun, tuchan a thoulou a thi nahi ham, a imu nahi ham, ahin tin ahile, Huan jong chu akithoudoh in aloipa koma chun jan nilhah a spaceship aliens ho amu thu chu asei tan ahile, aloipa chun, mi thum hiu ham, ahin tin ahile, ama chun aloipa in amu ahisah in, namu ham, mi thum ahiuve, atin ahile, aloipa chun Huan in jan nilhah a thil amu chu drawing a ana boldoh man chu ahin, hichu aloipa chun amu a asei chu ahin, aloipa chun, ipi atahtah hi hinte, nahol nasop theng hi a le namu ahi, namang hi bou inte, tin aseijin. Huan in jong aloipa kom chun atah ahi dan chu aseijin ahinla aloipa chun atahsan mong mong pon ahi. Phat chomkhat jouvin Huan jong bazar langa mi lim sem dingin apotdoh kit tan, nungah melhoi tah khat lim chu ahin sem kit tan ahile, alim asem chai dinga chun a color pencil chu ahung kichai tan, ama color toh kitoh thei aumlou jeh chun aman jong jan nilhah a aliens hon adalhah u pencil tabang chu hichu man ding ahitante tin hiti chun aga jumin, hichea aman masanga chun aman jong try ding atin lekha khat na chun songlim tabang kolum aga jih tan ahile, chomkhat jouva chun song tahtah hi ahung kisohdoh tan. Hitia tahtah ahung kisoh phat na chun ama jong alung adong lheh jengin, apple lim khat hi aga sem tan ahile, hiche apple jong chu atahtah in ahung kisohdoh in ahi. Hitia atahtah ahung potdoh phat na chun aman jong neh thei dam tin aga ne tan ahile, atah bang bang chu ana hi tan. Hitia atah bang bang ahi phat na chun ama jong atha anom in, aloipa chu hetsah tei ding atin apehpeh na chun in lang chu ajonin, aloipa koma alhun a chun, aloipa koma chun athilsem dan atahtah ahi dan chu aseijin, apple jong chu anehsah tan ahile, aloipa chun aneh in ahinla aloipa chun a itia atahsan lou vanga chun, namadon don sei hih in, time waste a bou ahi tin atahsan kit pon ahile, hiche aloipa in atahsan louna proof na dinga chun lekha chun gol lim hi asem tan ahile, phat chomkhat anga jouvin jong gol chu akisoh mong mong tapon ahile, aloipa chu alung ahangin, najou jou nasei ahi atin hiche lekha chu aga meh chomin, alhang langa chun aga pailha tan ahile, anoi langa kona chun hiche in neipa chu ahung eojah jengin, amanin jong aga ve lhonin ahile, hiche in neipa chu hiche gol asem chu atahtah kisoh a, alu ase kha chu ahin, thisan ahung potdoh in hiche in neipa chun, ipi nabol lhon ham, aga tin hiche gol chu ave in ahile, atahtah ahi jeh chun aman jong adei in, Huan teni chu nungpeh talouvin, hiche a chapang mo kichep lou ding ahi tin akikou in adalha tan ahi. Hichea kona chun aloipa Meng in jong atahsan tan, gol lum khat hi asemsah kit tan ahile, atah baba in ahung potdoh kit tan. Huan chun a itia ana dei jing in khat chu aga bol tan ahile, hiche lai vel a chun in lentah khat hi photlot louvin ahung um tan. Hiche in ahung um chu akimvel a miho chu alung adong thei lheh jeng uvin, alangkhat a police ho jong ahung tauvin, police ho chun hiche gate kot chu hon a, ipi ti um ham, ipi ti hung um ham ti khol ding atiuvin, kot chu aga hong go tauvin ahile, alangkhat a Huan chun agel in ahile, hitia aboi sanga atin, ahinla ama chun hiche asuhbeina ding chu ahepon, hijongle a pencil chu ave lele tan ahile, mun khat a chun amehna ding khat hi button ahin mu tan, hichu aman jong aga meh tan ahile, hiche in chu photlot louvin ahung mang kit tan ahi. Hitia ahung mang kit phat na chun police ho le akimvel a um jouse chu alung adong lheh jeng uvin ahi. Hiche jou chun amani jong in langin akile kit lhon tan, in alhun lhon ahin, Ameng in jong aloipa koma chun, ahipoi, $200 million sem ding ahi tin aseijin, ama chun number keu hin ajih tan ahile, atah baba chun number keu in ahung potdoh in, sum vang chu ahipon. Hiche phat chun Huan in jong lentahpi ahin sum note hi ahin sem tan, asem chai a chun, hiche sum note asem chu bundle bundle a dimset hin a room sung lhon a chun ahung um tan ahile, amani jong chu akipah lheh jeng lhonin, hitia acho gin lhon chu hiche in neipan ajah phat na chun, kot ahin keuvin, ipi nabol lhon ham, nachoh lha jeng lhonin atin ahile, amani jong chu kot ahin hon lhon a ahung potdoh lhon a chun, von thah setset ho jong ana kisem lhon chu ahitan, ahung kisem lhonin hiti chun ahung kiso off lhon tan ahile, a in neipa jong chu alung adong lheh jengin, Hichea chun amanin jong hiche lai vel a um jouse chu sum ijat jat ham ahin ahoppeh lhon tan ahi. Huan hibanga genthei a photlot louva hitia ahung hao jing chu akimvel a um ho jong chu alung adong thei lheh jeng uvin, sum apeh jeh uva chun akipah kit uvin, Huan tenin jong hichea chun anga lhon pon, luxury car ho jong hi thum hi asemdoh kit lhonin, hitichun amani jong Huan in a itia ana tup jing in chu dinga chun ache lhon tan ahi. Amani jong ache che lhonin ahile, hiche lai muna chun, hiche lai muna amasa a ana haosa pen pa Ilong toh a ex nu chu ana umin, amani chun hiche in chu cho ding ati lhon chu ahin, sum hijat lai lai ga pehdoh ding chu angapchat lhon lou jeh chun ana kitung lhonin ahile, Huan le aloipa jong hiche lai mun chu aga lhung lhon tan, alhun lhon chun amanin jong kakichoh lhon ding ahi tin, sum cash ahin tamtah ape ahin pedoh tan ahile, Huan a ex nu in hiche amu phat na chun alung adong lheh jengin, Huan ana dalhah a, Ilong toh ana kidei, ana kilungset chu akisih lheh jengin, Ilong in jong hiche amu phat na chun alung adong lheh jengin, Huan in ipi akibol kha a photlot louva hitia hao jeng ham tin alung atheh tan ahi. Hiche ni jan a chun Huan in hiche in thupi tah mun a chun party khat hi agong tan, hichea chun adongmanu Xiao Yin jong hi apuiyin, adongmanu insung alut masang a chun adongmanu koma chun, namasanga hi ipi um ham tin adong tan ahile, adongmanu chun, in mantam tah, in thupi tah aume tin aseipeh in, hitichun adongmanu vesui dingin jong numei khat hi akoiyin ahi. Hiche numeinu chun adongmanu chu in umchan ho, mi umdan ho ahilou ahile, mi atam alhom thil jouse, seithei chan, bolthei chan abolpeh ding ahin akoiyin ahi. Amahon jong party thupi tah chu ahin mang tauvin, mi hijat lah a chun Huan in adongmanu Xiao Yin koma chun, kahin lungset e tin lungsetna chu aga sei tan ahile, adongmanu chun reject ahin bolpeh in, apam langin apotdoh tan ahile, Huan in jong apam langa chun adeldoh in, Xiao Yin koma chun, nei lungset lou ham atin ahile, Xiao Yin chun, kalungset nge hiding ham ahin tin, Huan chun, nei lungset nahile ipi bol a, mi hijat lah a chu kalungsetna nei sanpeh lou ham tin adong kit in ahile, Xiao Yin in, hitia kaum lona chu nang ding kagel jeh a kaum ahi, ajeh chu mi hijat lah a chun nalungsetna chu sanpeh leng, kei hi mitcho kahin, umlou kahin, mihon ipi agel diu ham, nang mihaosa nahitan, nang dinga nungah kivat lou ding ahitai tin aseitan ahile, Huan in jong photlot louva ahaosatna Ellen Son pencil tobang adalhah u amanchah a kona A to Z na ahaosat dan thu chu aseitan ahile, adongmanu chun Huan koma chun, hititah a chu thilbol theina pencil ahi ahile, kho neimusah theilou ding ham tin adongtan ahile, adongmanun hiche asei chu Huan chun alakha lheh jengin, ajing nukha hin aman jong mitchang hoitah hi ahin semin abolgo tan ahile, hichu ahung kisohdoh thei tapon. Hitia kho amu theilou lai jeh chun adongmanu chun angahlel lheh jengin alunggel hi anom tapon. Huan in jong agelin ahile idea khat hi ahin neitan, adongmanu lim chu aphul a hin ahin semtan, akhut akeng, asongkhat a thil jouse chu kitoh chet hin ahin semin, atah a chu adongmanu chun amit asin ahin, hiche lai alim a chun amit ahahsah in hitichun ahin semchai tan ahile, phat chomkhat angah jou a jong hin adongmanu chu akikhel mongmong pon ahile, adongmanu chun eilhep hi ajou jou asei ahi tin agelin, alunggel anom in apam lang chun apotdoh go tan ahile, kotbul aphah a chun adongmanu chu ahung mangin hiche lim asemna chun ahung sohdoh tan ahile, amasa a khomu theilou nu chu hichea chun alim sem bangbangin ahung potdoh in, amit ahin hah thei tan, kho ahin mu tan, hiche nikho a chun adongmapa mel chu itobang ham ti chu amu tan ahi. Hitia adongmanu in kho ahin mu phat na chun Huan in jong adongmanu in gamsung ho amu khah lou lai jeh chun air balloon asem kit in, hiche air balloon a chun aloipa dongmanu toh amaho li chu aga leng uvin, hitichun muntin chu avetsah lele tan ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong lim akijoh jina mun chun ache kit lhon tan. Amasa ama lim sem ho koimachan ana choh ji lou chu ahin, ahinlah tuin vang mantam tahtah in athilsem ho hi ahin choh ji tauvin ahile, miho chun athilsemna a kona Huan hi haodoh ahitai tin agel uvin, ahinlah atahtah chu hiche Ellen in adalhah pencil tobang a kon chu ahin, hiche pencil tobang adalhah chu aphat louna tah khat hi, hiche thil asem jiu hi atahtah in ahung potdoh nan ahinlah, hiche thil kisem a hung potdoh hilouvin, mun chom a aumsa, mi neisa khat chu asem teng leu chun transfer tobang a, min aguh tobang a hung doh ji joh chu ahin ahi. Amani jong hiche lai mun a kona ahung potdoh lhon a chun, hiche lai gamsunga actress minthang tah numei khat amit teni photlot louvin ahung chomdoh in, hichu lou in a ding ahin ahin pui uvin ahi. Hiche numeinu mit aum lou hi, Huan adongmanu mit a kisuto ahitan. Mihon hiche numeinu mit photlot louva achopdoh ahet uva chun alung adong lheh jeng uvin, hitichun ahung viral lheh jeng tan. Alangkhat a police hon jong sum akoinau chu CCTV camera avet jing u chu ahin, hitia live a avet pet uva hin, hotlot louvin sum ho chu ahung chomdoh in ahung mang thupeh in ahile, amaho chun ipi ti ham ti chu ahepouvin, a confuse lheh jeng tauvin ahi. Alangkhat a Elong in jong Huan hitia photlot louva ahung hao jeng chu alungkhampi lheh jengin, ama jong chun ipi lomlom abol a ipi ti hao jeng ham atin akhulkhul in ahile, hiche pet don tah chun police ho chun hiche sum akoinauva kona photlot louva aman thu thu chu ahin su viral tauvin ahile, Elong in hiche ahet phat na chun police ho chu phone call abol in, police ho koma chun Huan khu photlot louva tukah lah a hou e, sum tamtah pi anei e, ama khun anop nop achoh in anop nop in amang e tin report abol tan ahile, police hon jong hiche asum man ho chu check abol tauvin ahile, hiche lai muna akoi ho toh thakhat ahitan, aman ding hin aumna mun in ache tauvin ahile, police hon amat ding kon uva hin Huan chun, kagu ahipoi atin, Ellen Shaw in adalhah u pencil tabanga kona aneidoh dan, aboldoh dan thu chu aseitan ahile, police ho jong chun atah ahi ahile hin bol in atiuvin ahile, ama jong chun car hoitah khat hi aga semin ahile, ahung potdoh phat na chun police ho chun atahsan tauvin, thilgu nahipoi atin alha lhon tan ahi. Hiche nilhah chun amaho jong insunga aum pet uva hin, akhut u chu ahung kikiu tan ahile, amaho chun police ho hi athah a hung kit uvam atiuvin akicha lheh jeng uvin, kot ahong tauvin ahile, koi police ho malah chun a ex nu chu ana hitan, a ex nu chu Elong chun voh kitia hin voh ahin soldoh chu ahin, hitichun insung ahung lut in Huan koma chun, Elong in eihin voh in kahung jam e, amasa ana dalhah dan thu chu aseitan ahile, Huan in jong a ex nu koma chun, amasa neina dalhah chu nang nathemmo poi, ajeh chu hiche laitah kei migenthei kana hi in, migenthei koin ba adei ding ham? Hiche jeh a chu mihausa nana bel e atin, numeinu jong chun ahausat dan thu chu adong tan ahile, Huan jong chun hiche Ellen ho in pencil tabang adalhah peh nauva kona ahausat dan thu chu ahin kiseidoh kha tan. Hiche chu Elong le adongmanu chun lungthim abol lhon a, asongkhol a chu camera afit a ahin sol chu ahin, aman hiche langa hin phone in ave in, hitichun Huan in asei jouse chu aja soh hel in ahile, hiche chun Huan chu ipi ti hung hao ham ti chu Elong chun ahedoh tan ahi. Alangkhat a police ho koma hin mi khat hin agari man thu chu report ape tan ahile, hiche gari chu police ho um petna Huan in asemdoh chu ahitan. Police ho jong a in uva hin ache tauvin, police ho chun surrender kibol in hiche pencil chu hin pedoh in, ahilou ahile thil nabol hi gucha case a kamat ding nahi atin aseitan, amahon jong hiche pencil akoina box chu aga hong tan ahile, asunga chun pencil ana um tapon ahi. Hiche pencil tabang chu Elong chun ana kiguhdoh ahitan, Elong in jong leiset chunga angaichat jouse, adei jouse chu ana kiboldoh tan ahi. Elong in Ellen Shaw thil pencil tabang anei a kona chun, ji thah hi nei ding atin contestant bol nungah melhoi tah khat lim chu drawing abol tan ahile, hiche nu chu atah baba in ahung potdoh tan. Hiche nu chun contestant abol petna hiche langa hung potdoh chu ahin, hiche nu koma chun, eini hiche lai gamsunga dinga ahaopen lengnu le lengpa ahi ding ahi tin aseitan ahi. Phat chomkhat jouva hin Huan le police ho hiche lai mun chu ahung lhung tauvin, Huan in jong Elong koma chun, hiche chu mangmang hih in, hiche thil nabol chu hiche lai muna kona chu hung potdoh hilouvin, mun choma kona mi neisa khat hung potdoh jo ahi, hichu gucha tabang ahitai atin aseitan ahile, Elong chu anom mong mong pon, aloi ho chun Elong koma chun, lena khat semin, lena chun police hon eitoh kha theilou diu, eimat theilou diuvin, achung langin lengtou tauvite tin aseitan ahile, Elong jong chun alien spaceship khat hi aga sem tan ahile, alien ho a spaceship chu atah baba in ahung tan, hichea kon chun alien ho chu ahung kumlha uvin, anoi lang ahung gei uva chun, Huan koma chun hiche pencil tabang chu hoiya um ahitam tin adong tauvin ahile, Huan in jong Elong in akoi thu, achoi thu chu aseipeh tauvin ahile, alien ho chun neipeh uvin tin aseitan ahile, Elong chu anom pon, Elong chun tank khat jong hi ana kisemsa ahitan, asunga chun atouvin ahile, hiche alien ho chu athao hat jeh u chun, hiche tank chu along chu amaho adoisah tan ahile, amaho jong adah chamlou uva chun akisurrender tauvin, ape tauvin ahile, amu ana kijum him tah jeh chun, alien ho chun aman ji ahe tapouvin, hitichun, hiche koi jum ham tin, Elong chu avogo tauvin ahile, chupet don tah chun Huan chu ache in, Huan in alien ho koma chun, hiche chu kei bol ahi, ajeh chu nikhat hi lim kasemna a, ka color abei tah jeh a, manthei kahisah a kajum kha ahi tin aseitan ahile, alien ho chun, apha e, naki-im louva nakiseidoh ahi, mi kitah nahi atin, ama jal a chun, Elong jong chu alhapeh uvin, amaho jong che ding ati tauvin ahile, Huan chun alien ho koma chun, nache masang uvin, thil jouse hi aum bang bang in umsah kit uvin atin ahile, alien ho jong chun, hiche a spaceship jong hi, hiche pencil tabanga kona akisem u chu akihaimil uvin, aga meh tan ahile, amasa bang bang chun ahung um tan, alangkhat a Huan adongmanu amit jong chu ahung bei tan, khomu louvin aum kit tan, Aliens ho lenna spaceship jong chu ahung mang tan, amaho jong akipei long long uvin hiti chun amang tauvin ahi. Achaina hin police hon Ilong in contestant numei khat aguhdoh jeh chun aman uvin jail in a dingin apui tauvin ahi. Alangkhat a Huan a ex nu jong chun asongkhol a camera ana um chu ama chun ana hetphah lou chu ahin, hiche jeh chun Huan koma chun ngaidam akithumin ahi. Hiti chun amaho jong amasa banga chun agenthei ho chu agenthei uvin, ahao ho chu ahao kit uvin hinkho hi ahin mang kit tauvin ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.